Noswaith dda a chroeso i Haclediad rhif 56. Yeah! Hey guys, yn dan ni nôl yn ein ystafelloedd tywyll, oer, gwahanol, ddim yn fyw yn Bangor rhagor. Mi dwi Sioned yma heno, efo Iest. Hello! A Bryn. Hello! Ai, ar y Haclediad yma mi fyddwn ni'n trafod tech ychydig yfed, chydig y mwy a rantio llawer. Croeso. Boys, da ni newydd o dros hanner tymor, sydd ddim actually yn golygu unrhyw beth i unrhyw un arall yn y byd go iawn. Ag especially PTV. Ond, da ni dod nôl wan, mae'n school night, beth ydy'r tipples yn Haclediad 56? Dwi'n fod Pride and Joy gan Vocation Brewery. A mae gen i Session IPA gan... Pwy sydd hwn? Mae hwnna wedi gwneud ymddangosiad ar y Haclediad o blaen. 4 Pure Brewing Company. Yn lle hwnna? 4 Pure. Ww, dwi'n cynnig bod Session IPA wedi bod ma'n blaen. Iest? Beth sydd wedi dod o'r selar? Bragdy Conwy. A Clogwyn Gold. A Welsh Pride. Rita. Well boys, mae'r clas yn parhau fan hyn hefo cheap ass port o Lidl. Port, though? That's right. Tony Port, wante. Ti'n clasio I booze nerds, unrhyw booze nerds allan yna. Mae gen fo y rhiban bach na o bapur ar y top, sydd yn deud bod o'n vinho do Porto, so mae wedi bod yn Portugal ar un adeg yn ei fywyd. Mae'r typeface sy'n cael ei defnyddio arno fo yn debyg iawn i'r typeface bys wedi cael ei defnyddio ar fel homebrew kits diwedd yr 80au. So dy ddim yn llenwi fi hefo gobaith bod hwn yn classy bird drink, ond mae yn llenwi fi hefo alcohol. So, nawn ni barhau. Yn dan wir, megis Sesame Street, mae rhifin heno bought you by yr iPhone SE. Wey! Yndi, mae wedi digwydd. Say right so, Sean. 10 mlynedd Say right so. Attemptio i fod yn ffôn hipster. Ond dim gymaint o ffôn hipster ar Nokia 3310 coming up yn y sioe. Dwi wedi mynd am iPhone. Gwbod. Cynta o'r fath, ie? Yep. Like, yn llythrennol, dydw i heb brynu tech Apple newydd sbon erioed o'r blaen. Dwi wedi prynu second hand, teeny tiny iPod Shuffle, yr rhaina sy'n edrych fel stamp. Twyd fel, mae gen nhw sgrin bach. Mae nhw'n briliant. Yn ywedig i'r plant. Handi iawn. Ond mae hwn yn gret. Mae yna fwy o tech yn hwn na anfonodd bobl i'r lleiad nag o bosib sydd yn whole intelligence cabinet Donald Trump. Boom! Ond dwi'n iwsio fo i wneud slow-mo fideos o'r plant ar y swings a tan yn tŷ mam a dad. Yeah, That's nice. right. Just defnyddio fo i'w eithaf. A dwi'n mynd i fod yn hollol onest a deud, mae'n brill. Na fo, dwi wedi torri wan. Broken woman rwan. Dwi'n mawrygu iPhone. Mae'n gweithio. Dwi wedi ddo, yn dilyn cyngor Iestyn, just basically llwyth o fo, like, efo shitload o stuff Google. So basically, dwi wedi syncio bywyd fi. Mae bywyd fi just fel un folder ar hwn, sydd efo fel whole stuff Google fi arno fo. A dwi just i gwerthu'n enaid i ddwywaith rwan. So pan dwi yn marw, maen nhw'n mynd i fod yn cwffio dros dy fo, mynd, but she used my stuff. Yes, but she bought my phone. Yeah, why can't they all just get along? Dwi'n siŵr nath ni ddeud hynna yn rhaglen 12 neu rhywbeth fel la. Why can't we be friends? Why can't we be friends? Back in the good old days, pan oedd Google yn neud y service a Apple yn neud y cyledwedd a oedd bob dim yn gweithio'n iawn.
mae'n neis yn dod. If only. Ond mae'n ymddangos ar ôl i fi fod yn mynd mlaen amdan hwn. Hefyd, mae nath yn mab i pwyntio allan yn dweud, hei mam, pa'n di ffôn ti? O, yr un yna. Mae gen ti ffôn pink? Na, rose gold ydi o, fuck's sake. Ie, ffôn pink di o, ni fel, fuck, dwi wedi prynu iPhone, a fi wedi prynu yn pink. Jeebus. Mae gen, ond mae'n troi allan, bod gen Iestyn, a bod gen ti Brennan. O'n i ddim hyd yn oed yn gwybod hynna. Wel, ti di cael un di chwyfftio arna ti. I gwaith ydy'r fi, y prif ffôn fi ydy'r... Peidiwch y poeri arna fi yn gwaith, dio! Al y Nexus 6P ydy'r... Nexus 6P ydy'r prif ffôn. Mae'n edrych fel y tablet mawr ar cychwyn 2001 A Space Odyssey efo ti fanna. So yes, ai hwnna di dy prif ffôn di ta? Yep, yr unig beth dwi'n ddefnyddio. Cracin. Cys o'n i heb sylwi tan i fi ddechrau edrych fewn iddo fo, bod o'n llythrenol yn neud yn union rhywun peth ar holl rai snazi arall, ond bod ti'n gallu ffitio fo'n dy bocad. Mae gyda fo jack i'r headphones ti. Beth, gen y llall Ddim yn gyda saith yn agos. Na. Bob dim trwy'r lightning. Wel... Neu Bluetooth. Neu Bluetooth, ie. Mae gen ffôn... Neu be bynnag mae'r AirPods yn iwsio. Oh, ie. Bluetooth. Dwi'n mond newydd symud fyny. Ond efo secret sauce. Ww. So, yr buds ma, fi'n gweld loads o hysbysebion am hynna. So, ydy hwnna just yn ffordd arall, Black Mirror style, fydd Apple just yn wyrmio i ffordd fewn i dy fren, di? Mae drills bach tu mewn iddyn nhw sydd yn tyllu mewn ac yn tynnu manylion allan heb i chdi ddolwyd. Mae nhw'n... Handi. Mae nhw'n... Teia, mae'n just yn saethdio'r gwybodaeth i gyd i ffwrdd sef yn gwybod be ydy'r peth nesa ti isio yn yr iPhone. Mae hwn yn frawychus, ond hefyd, ti'n mo be? Ar ôl flwyddyn diwetha yma, anything could happen! So, dyn ni wedi bod yn cael bach o fusnes. Mae hwn yn datblygu fewn i rant, ond dwi'n credu mae'n rant really specific, ac o bosib iawn fydd yn cynulleidfa annwyl hyfryd ni, sef chi, ddim hyd yn oed yn poeni am y rant yma. Ond mae'n rant personol gan ni'n tri, achos mae Google di mynd ar... Hashtag Haclediad problems. Hashtag tech podcast. Ond mae cyd fynd efo chdi yn prynu iPhone ac yn reid holl bethau Google arno fo. Am rwan. Achos, dwi'n siŵr bod ni'n siarad am chydig bech yn ôl, bod ni wedi bod yn siarad amdan bod ni'n iwsio Google Spaces. Ond cofiwch chi, ni oedd y bobl oedd yn iwsio Google Wave back in the day hefyd. So Google Spaces, oedd o'n rili dda, oedd o fel pinfwrdd, a ti just yn syncio fyny efo beth, yn syncio fyny efo calendar ti, a ti just yn dragio links fewn, so oedd ni just yn compilio script y sioe. Script, running order. Yn Google Spaces. Ond, da ni wedi bod yn cael neges heddiw yma, yn ystod y cwbl o ddyddiau diwetha, yn dweud bod nhw'n cael awr yn Ebrill ail y 15. Rwan ta, mae hyn wedi troi fewn i ymchwiliad ar Wikipedia i'r erthygl hirfaith ar yr holl stuff mae Google wedi cael a wedi cael awr. So, da ni bach yn ranti am y peth. Wel, grai, eisiau darllen rest fi o highlights fi o beth gafodd fi gael awr. So, Google Answers, Dodgeball, Goog 411, Labs, Buzz, Desktop Search, Notebook, Knoll, Health, Wave, Reader, Google Reader, Talk, Google Checkout, Orkut, Video, a wedyn Spaces. Google Video? Yeah. Sorry, mae'n really amlwg. Dwi'n newid cychwyn beth dros Snickers. Wel, gwrando. Totally professional outfit. Okay. O'n i'n gwybod bod o'n mynd i fod mor chewy. Come on, get it. So, just cyn i ni ddechrau recordio. Cyn i ni ddechrau recordio, o'n i di esbonio bod fi ddim wedi cysgu ers 5 diwrnod, achos bod mae dy blentyn fi glist tost, a mae ddyn dy mewn bob nos yn mynd, Mam, mae dy fi glist tost.
So, mae gennau brain toss. Dwi'n meddwl, fi'n gwybod beth neu fydd loads o port, a na i fyta Snickers, fydd hynna'n really helpu fi. Dio ddim yn helpu safon y sioe. Sorry, guys. Google Video. Flashbacks! Yeah. Dwi'n cofio Google Video. Ie, so Google Video. So, mae'n hanes, actually, o'n i gweld o gwasanaethau dda'r nhw'n cael ei greu i gystadlu efo gwasanaethau eraill o'n gwmpas. Ond wedyn, stwff wedyn, maen nhw wedi mynd wedyn a prynu a'n cael fiewn i gwasanaethau nhw. A wedyn jyst cael lawr y gwasanaeth gyntaf ar nhw. So, Google Video gafodd hwnna i greu yn y dechrau i trio gystadlu efo YouTube. Cyn nhw sylweddoli oedd YouTube yn llawer gwell. Prynu YouTube a jyst cael gwared o Google Video yn ar y deg. Dodgeball, ddaru nhw dod o gwmpas cyn i tra'n ystod yr oes Foursquare. Be oedd Dodgeball? Cos dwi wedi clywed am hwnna. Location-based searching ag discovery. So, chdi chi gyrru manylion y llioddau ti i'r gwasanaeth. A gwasanaeth wedyn yn rhoi rester o be oedd o gwmpas ti. So, Foursquare yn edrych un peth, ond gyn Foursquare y syniad yma o'r games o gwmpas o. Mae gen ti stwff fel Orkut, oedd nhw wedi trio roed y fewn fel gwasanaeth cymdeithasol ar nhw brynu. A wedyn mae wedi trio symud ymlaen o hwnna i Google Wave, wedyn i Google Buzz. Plus. Google Buzz! Mae'r enw yma, just fel, maen nhw wastad wedi bod the next big thing. Ac mae'n hanes mawr o... So, a i ryw rhan dwi'n gweld yr syniad sgyn nhw ydy, maen nhw wedi trio fo, diolch di gweithio, a maen nhw'n dweud, o'r nhw'n gael lawr i chi. Ond hefyd mae'n hanes, a dwi'n weld yn sicr fynd yn ddau gwasanaethau dwi'n defnyddio, o gwasanaethau sy'n cael i lawnsio, mae pobl yn dweud, gret, Google Trips ydy'r peth diweddar. Mae hwn yn cael greu, mewn cyd-fynd rhaid dal efo inbox, mae'n tynnu manylion trips allan o'r inbox fewn i'r Google Trips app. Mae'n gadael ti cyfunod mapia lle ti eisiau aros. Mae nhw hefyd yn gadael ti dewis i lawr-lwyth o'r map o'r ardal. Ac yn reid, deitha chdi pa bwytau a falle sy'n dda yn yr ardal a stuff fel la. Ti'n iawn, yes, achos fi'n gwybod sut o ran chi, ond fel dwi wedi bod yn trio ffindio rhyw ffordd, ti'n gallu creu like, personalised maps ti ar Google Maps, ond yna byth quite ffordd really dda o fel combo nhw'n hwnna. So mae'n swnio'n really dda. Ond gai just dweud, tra dych chi ar y map thing yma, os da chi'n mynd i, mae'r list of Google products ar Wikipedia, sef ddim y list of discontinued. Ar wylod hwnnw, mae'na scheduled to be discontinued a Google Map Maker yn un yn nhw. Online map editor with browser interface to be replaced by editing features in Google Maps to be discontinued in March 2017. So beth sy'n digwydd i bod yn lawnsio'r gwasanaethau yma? Mae'r bethau'n digwydd efo nhw, a wedyn ar ôl fatha rhyw 6 mis, mae nhw'n stopio wneud unrhyw fath o waith arno fo, a mae'n jyst yn gadael y gwasanaeth, jyst marw allan yn ar y deg. Yr un mawr nathach chi fflagio fyny fi, oedd Google Glass. So, yes, the break, dwi'n cofio ni siarad ar Google Glass, next big thing, terrifying, Black Mirror-esque. Oedden ni gyd yn gallu gweld fatha, mae rhywbeth fel na yn mynd i ddod yn y dyfodol, ond mae'n gallu fod mor handi cael y gwybodaeth na fyny o flaen dylygad. Dwi fod i droi'r chwith yma ma tra dwi'n cyrraedd lawr y lôn, mae ffeindio'r ffordd i'r amgz fan neu be bynnag. Ond tywod, oedd y dyluniad o'r spectol sy'n iawn nag oedd. Nag oedd. Wel, oedd o'r weddol blue sky ta beth. Ar y pryd. Ac, fel ti'n dweud, oedd dyluniad ddim yn, oedd o'n quite yna. Ond yn ôl cael ei adlewyrchu yn y pris oedd yn gwerthu fo amdan. Ond eto fel ti'n dweud, mae hwnna'n bethau diddorol mae wedi wneud, di methu, di sort of hanner byw efo fo rhyw fod, a wedyn di dweud, sodit, a stopio fo. Dwi'n meddwl hynny o'r trafferthio ydy, mae yna wasanaethau sy'n mynd efo y caledwedd, so ti'n prynu'r caledwedd, a wedyn mae'r gwasanaeth tu ôl iddo fo yn diflannu ar ôl blwyddyn. A ti'n meddwl, dwi wedi prynu'r caledwedd, dwi wedi gwario bron i 1,000 o bunna ar y caledwedd,
Just licio cael mwy na blwyddyn o iws allan o fo. Sy'n neis. So ti'n creu gwasanaeth. Ydy Google Glass di dioddau o fel y democratisation as VR neu rhywbeth? Achos mae VR rwan, fel mae guys draw fideo wyth a stuff wastad ydy bod yn fflagio fyny, bod just y lefel nesa. Mae definitely dod. Dio ddim yn fel creepy, blocky, nightmare stuff. Augmented reality, mae rhan fwyaf yn dweud ydy'r lefel nesaf de, a ddim VR, ond mae VR yn cael chdi fewn byd tu allan i'r byd chdi, a mae'r un arall yn croes, be di'r gair? Croes stori ar draws y ddau byd yn wneud, ti'n bod dod y byd cyfrifiadurol i fewn i'r byd gywir. So, diw a wyr. Wel, be ni mewn wrth ydy, fysa yr VR a'r augmented reality o dod o bwmpas gyn gymaint blaw amdan Google Glass. Cos oedd Google Glass ddim mor hir hyn yn ôl fel. Tair, peder? Ie. Wel ie, dwi'n cofio gweld nhw mewn grŵp o bobl Google mewn tu tafarn yn gwisgo yn Llundain, so mae weddol diweddar. Ond y peth dwi'n bod i, ond nhw'n dangos bod y bobl efo isio gwisgo'r technoleg, isio gallu neud rhywbeth diddorol efo pethau o fewn dy sfer o dolwg di. So, bod na alw amdano fo, a dwi'n wrth fysa ni wan yn mynd gallu symud ymlaen teg at stwff AR a VR law amdan bod Google wedi wneud gwaith arno fo o'r blaen. O ran, o design perspective, yes, ydych chi'n gwyno fel, oedden nhw'n quite wedi hoelio stwff efo'r Google Glasses. Lle mae'r augmented reality ma yn mynd i fynd efo rhywbeth fel na ta? Wel, mae dyluniad Microsoft ar y funud o'i spectols nhw. Diolch yn ddrwg i edrych ar, ond mae nhw yn anelu mwy at gwmnia sydd yn delio efo adeiladu pethau 3D, fatha modela, ac wedyn yn gallu gweithio allan ar gyfer y byd gywir. So diolch moch wir sydd mae hwnnw'n edrych, ond be mae bobl cyffredin yn mynd i edrych amdan ydy pethau fatha y spectols Snapchat. Dydy hwnna yn AR, ond mae gen fo gamera di bildio fewn yn nhw, a rwan mae'r gael i'r cyhoedd, ia. Ti'n mynd gorfod ciwio oriau i mwy ti chi jyst prynu fo online, wan. Ond i gael y technoleg na i gyd i fewn i rhywbeth mor fach, diolch mynna eto na di. Mae'n mynd i gymryd gymaint o flynyddoedd, ond cysidro ffaint o bell, da ni di dod ers i ni ddechrau neud hwn, ti'n meddwl? Dwi bron a deud, mae eisiau cychwyn mission, right? Nw'n ni'n neud fel cwpl o sioe yn ychwanegol, special editions, ond o'n ni'n gwrando nôl ar, yr episodes cynt. Dwi heb wneud, allai ddim, cos we just fel, oh my god. Dwi'n mynd deud bod rhain yn amazing, ond bloody hell. Ond ac i weld lle da ni symud i ers hynny. Llundain. Wel, Ond na, o ran y tech y bethau, ond dwi'n... Ond yr AR, mae na lot o secrecy rownd be di'r hwnnw, y cwmni na sy'n Florida ar y funud, am pobl, mae stories dechrau dod allan, diom cystal a be maen nhw'n dweud ydi o, a felly am fod maen nhw wedi cadw fo'n secret am mor hir, ond wedi gadael cwpl o bobl i fewn. Mae hwn yn swnio fel plot y ffilm Ex Machina. Magic Leap. Na chdi. Yeah, Magic Leap. So cer i fi trwy Magic Leap? Wel, maen nhw'n deud fod gen nhw dechnoleg sydd yn mynd i newid y byd, ac y ffordd mae pobl yn defnyddio cyfrifiaduron a falle, ac fod maen nhw'n quotio pobl yn deud, I've never seen anything like it, it's just groundbreaking, and next level, bla bla bla, ac ond rwan mae yna stories wedi bod yn dod allan yn licio fod maen nhw behind schedule, fod dyn nhw wedi cyhoeddi pryd maen nhw'n mynd i cyhoeddi fo'n iawn, ond maen nhw'n dweud fod ydy'r technoleg just yn cweit yn shrincio lawr mor dda, mae'n siŵr mae'n dal yn bulky ac yn fawr,
O'na llun ar Twitter o ryw foi efo backpack mawr yn edrych yn hirt, ac oedden nhw'n deud, well, yeah, just demo version ni in-house di hwnnw, a falle, ond erbyn hyn, oedd pawb yn disgwyl yn fod cymaint bellach lawr y lein, ac mae'n weld fod efo Microsoft wir yn ennill ar y funud, mae hwnna ar gael i developers brynu ar y funud, ar fod yn dredio 1,000 o bunna yn rhywbeth ola. Mae'n really fascinating, achos ti'n edrych ar hanes datblygiadau technolegol, flashbacks wan, cos un o'r fel, fi di mynd ar major podcast trip I fel loads of stuff o'r podcasts hanes yn America, a ti jyst yn edrych ar fel hanes hedfan, hanes unrhyw technolegau fel na. Mae'r whole, especially in America, mae'r whole syniadau yma o fel y cwmnioedd mae gyd yn gydd oth I gilydd ac yn datblygu pethau ac y pethau ddim quite yn gweithio. Mae'n really ddiddorol. Dwi'n trio peidio meddwl amdan y creepy, terrifying newid y dyfodol aspects o'n efo. Ond, ie, bod I fynd nôl at Google, lle maen nhw yn y cwestiwn efo AR, maen nhw I weld, fatha, maen nhw wedi dod ar, beth yw'n efo'r, Pixel, Google Pixel allan, ac efo'r, God, mae bren fi yn really rubbish, di. Cymyswig arall Daydream headset I fynd efo fo, ag yr controller bach. So, maen nhw fatha fod, nhw wedi canslo I augmented reality darn, a di mynd mwy fatha, wel, nhw'n I trio pwsio'r virtual reality darn fwy o hwn, a dwi wedi defnyddio'r Pixel efo'r headset, a mae eitha da am fod I chwarae pethau bach o dda, mae'na game Fantastic Beasts, Harry Potter, byd yna, ac ti yn teimlo fatha ti ar goll yn efo, a wedyn mae gen ti just general stuff fatha mae'r Guardian di wneud guide o'r sewers o dan Llundan a falle. Well, yeah. Mae'na bethau odd fel la ti'n gallu gael. Ie, fatha'r sort of un o ddau o'r fatha'r product demos I. The sort of thing oedd yr Nintendo Wii yn teimlo fel yn y dechrau. Ie. Just sioe demos oedd o'n, cynnych demos oedd o. Ond dyna'r peth, os ti'n mynd I gaid y hyn off, mae'n eitha freaky, dydy. Ac os ti'n gallu fod mewn byd arall efo pobl arall yn yr un stafell yn neud yr un peth. Ia, y sort of peth oedd gen ti fel gen Pokemon Go, de, oedd o'n AR yn dy ffôn di. Os oes gen ti Pokemon Go yn dy spectol di. Fysa fo'n rhywbeth hollol wahanol. Mwy collective. So, ond ydy Google yn wir yn isio fod yn yr ardal yma ac yn ydyn nhw'n mynd I ganslo Daydream hefyd, ond fel dwi wedi deud erioed ar hwn ydy fatha dwi'n licio talu am fy stwff I gwybod fod o'n mynd I bara a fod o'n mynd I fod yna a'r bob dim mae Google I weld yn cael lawr ydy pethau dwi ti'n mynd talu amdano fo so mae yna obaith ddeu gwir I stwff fatha Pixel a falle ti'n oherwydd fod yn galedwedd os am llawer o galedwedd maen nhw wedi creu a wedi cael lawr eblaw maen nhw wedi prynu rei cwmnia fatha Motorola wedyn I gael gwarad o'n nhw ond o ran meddalwedd dwi wedi defnyddio gymaint o stwff gen Google sydd wedi blannu sgynna I ddim ffydd yn nhw'n mwy ti roi lot o damsar I fewn I roi data yn y beth yma a dim ond I diflannu wedyn ti'n meddwl I ben I defnyddio hwnna I Google Notes o gyna I notebooks o bob math o beth yn Google ar ei gwasanaeth yna cael lawr a heb really ddim syniad o be oedd be oedd nhw'n rhoi yn ei lefo a neud o'n syniad o lle sy'n gallu symud y data ymlaen y teimlo ti'n cael o'r tu allan ydy mae yna lot fawr yr ethos gweithio'n Google ma ydy jyst byddwch yn greadigol cymwch loads o syniadau da ni'n gadw chi wneud be bynnag da chi isio so ti'n teimlo fel bod yna lot o syniadau jyst yn cael ei taflu megis spaghetti at y wal a fynd ydy'r traffaith achos beth I ti roed y gwasanaethau yma fyny efo lot o sŵn a miri
wedyn mae pobl dechrau defnyddio fo, wedyn mae'n just yn gadael o farw allan, fatha marw ar y deg, a mae pobl dweud, sy'n ni really licio'r gwasanaeth yma, sy'n ni licio sa'r gwasanaeth yma, wneud peth X, peth Y, peth Z. A dos am dim datblygaeth i'r gwasanaeth o Google. Cedyn a lot efo Google ddod i fel, ti wastad yn goffa, a dwi'n anghofio fo, cos dwi'n rhoi gymaint o gwybodaeth iddyn nhw, cwmni data mining ydyn nhw, a ti ydy'r pwll glo na. Ti'n meddwl? So, bysa rhywbeth fel Spaces, fel oedden ni'n iwsio fo, ys ti ddim yn cael traction mawr yn fo, ti ddim yn mynd i allu neud hynna. Ia, ond eto, mae'n dweud gweld o Facebook a falle, maen nhw'n rhoi feature newydd i mewn, maen nhw'n datblygu fo, maen nhw'n arbrofi ac yn newid features allan i dynnyddwyr a gweld sy'n mae pobl yn ymatab iddo fo. Mae hynny'n meddwl wedyn bod nhw wedyn yn cael pobl yn dynnyddio'r gwasanaeth a maen nhw'n gweld beth sy'n gweithio wedyn yn tynnu fo allan i'r pethau mwy o ymdrech mewn i'r tamad yna datblygu hwnna mwy. A fel mae'r pobl yn gweld bod hwnna'n ffitio mewn i bywyd nhw, mae'r mwy o wybodaeth yn di fewn a mae'r gwasanaeth yn gallu datblygu. Fyswn ni, wan, mynd yn ôl i'r Google Trips, ti'n methu ychwanegu manylion trips i mewn dy hun, mewn i'r Google Trips. So automated ydy Google Trips i gyd? Automated ydy o gyd. So os diolch yn iawn, a diolch yn deall Cymraeg? Mae di methu rhai to cynna dwi wedi gael. Right. So di gweld bob dim. Problems gen Google wedyn ydy trio gweithio allan sef fydd nhw automatio'r proses na o casglu gwybodaeth. Sef nhw'n gwybod, mae gwasanaeth X, dyn nhw ddim yn defnyddio'r fformat da ni'n roed ar gyfer e-byst. Reit. Dwi wan yn ychwanegu trip yn hun mewn i'r peth. Maen nhw'n gofyn, ges di e-bost am hwn? Dwi dweud, do. Mae'n gadael i ffindio'r e-bost, attachio hwnna i be'r manylion dwi di roed i fewn yn hun, a mae gen nhw wan patrwm manylion, a mae gen nhw'r e-bost. So maen nhw'n cael ti i werthu stwff dy hun iddyn nhw. Brilliant. I adeilad i weld. O peth ydy, mae hynna wedyn yn meddwl bod o'n fwy dynyddiol i fi, wedyn dwi wedyn yn mwy debygol wedyn rhoi fwy o wybodaeth iddyn nhw, sydd fel bod nhw'n gallu datblygu beth gen nhw. Ond am ryw reswm, dydy pethau rhywbeth ddim yn ar ei rodfa. Dyn nhw'n misio trio datblygu i weld am ryw reswm. Mae pob pennod sgen ni gan amla yn cychwyn hefo ni mynd, be di stwff cool newydd, a wedyn yn diweddu fyny hefo fi yn mynd, mae hyn yn rili frywachus a maen nhw'n dod amdano ni. Beth am i ni just rewindio'r cloc? Gyn ni just fynd nôl i oes symlach, hapusach, lle y texts gan amla oedd all in caps, di hwn yn gweithio dwa! And then, da ni'n mynd nôl i'r Nokia 3310. O ti'n gorau poeni am hel y fala efo dy neidr? Na, dim stres o gwybod. A fale? Oedd yn snake, o'n i ddim yn gwybod hynna. Ie, dim ond efo. Waw. Garddeden, Bryn. Ond ti'n gallu gael mewn lliw rwan, dweud? Wan te, nes i'n cymryd enw'r cwmni, cys bys hyn yn golygu gwneud ymchwil. HMD. Mae nhw, diolch Bryn, blendif, wedi cymryd, maen nhw wedi prynu yr intellectual property off Nokia, a mae gen nhw lot o hen staff Nokia, a maen nhw wedi ail-ryddhau yr indestructible brick a oedd gen pawb yn coleg /chleched / yn ei bywyd nhw a troed y ganrif. Y Nokia 3310, indestructible hollol, a oedd gan bar 0 degrees yn Gaerdydd am flynyddoedd lawer, waliau wedi gwneud o rhain wedi toddi. Ond, chos mae pawb mynd, just bloody hipster phone ar gyfer hipsters sydd eisiau cyffio yn erbyn y drefn. Ond, yr feedback maen nhw wedi bod yn cael ydy, mae yna digon o farchnad yna o bobl sydd just eisiau ffôn. Be maen nhw'n galw'n feature phone? Does hyd yn oed features yn nhw? Mae'n llythrenol. Y feature ydy snake mewn lliw. Bryneias, da chi wedi bod yn cael mynd am siwrne fach yn ôl mewn amser efo hwn? Y peth i fi oedd,
just un o'r ffona ddyn nhw, a beth nhw'n dweud, oedd nhw'n cyfadda, na ia, bach o nostalgia trip ydi o. Bon, fel ti'n dweud, o'na farchnad bach ar gyfer, sylweddol ond bach ar gyfer feature phones. O beth nhw hefyd yn trio pwysleisio yr Nokia 6, sef i smartphone newydd nhw. So, smartphone Nokia, ond dim Microsoft, dim Motorola, dim... Ia, beth yno, Android ydi o 7.1.1, 5.5 inch screen, 16 megapixel rear camera, 8 megapixel front, Qualcomm Snapdragon 430, 32 gig of RAM. What? Sorry, 3 gig of RAM, 32... Sorry. Sy'n ffocin brynu fo sydd? Just mynd, hello. Sorry. 3 gig of RAM, 32 gig internal storage. Mae'n expansion i fyny 128 o micro SD. Fingerprint sensor, NFC. Mae'n swnio'n reit da. A be ydy'r Nokia-ness o'r Nokia 6 yma? So, ti'n ma, maen nhw wedi prynu'r enw. Be arall maen nhw wedi prynu? Wel, dwi'n gwybod, ond... Sorry, Bryn. Come on, Bryn, ti'n gwybod y stuff yma? Wel, wyna beth ydy'r enw a y profiad o gyn yr teams dylunio o creu y cledwedd. A hwn dwi'n meddwl o'r pethau oedd gyn Nokia ar intro oedd yr syniad o creu cledwedd cofiadwy a fi'n dyn ni cofio'r bethau fel yr Nokia Communicators, y 32 a'r 3310s, yr 7110. Pain, like 50 rhywbeth oedd yr un, a gyna i, oedd yn rubber coated, ac oedd pawb yn trio derig gilydd i flusho fel ar toilet, a mi nath rwy'n, ac oedd yn ffain. Oedd gen ti hefyd yr N-Gage. Nokia N-Gage? Oh my god, mae'r rhaglen ma just yn un ridiculous nostalgia trip. A oedd nhw'n stwff wacky, diddorol oedd nhw'n neud, ac oedd nhw'n... Ond beth ydi, beth ar nhw'n neud oedd nhw'n methu, really, cadw fyny efo beth ar ei jobs ag Apple dweud, sef creu meddalwedd oedd actually gweithio. A fi'n rhaid beth, oedd y cledwedd yn wych, oedd y meddalwedd yn awful. A eto dyma beth i'n gweld wan ydi, maen nhw wedi canolbwyntio ar y cledwedd a gadael i Google wneud y meddalwedd. Sydd yn, be oedd pobl yn deud oedd wedi bod yn neud yn cychwyn yn ytrach na be ddigwyddodd ag athyn efo Microsoft. A i fod yn deg, ddaren nhw greu ffôn reit da efo Microsoft a Lumia, y problem oedd diffyg yr apps a balli fynd arno fo. Oedden nhw'n cychwyn o gymaint y bellach yn ôl i ddechrau fo. O'na ddiffyg o farchnata call hefyd oedd. Oherwydd. Ond hynny'r peth, so, chys o'na'n micro-ddefnyddwyr arno fo, o'na'n micro-farchnad i'r apps, ac oedd diffyg marchnad apps, mae'n llai o ddefnyddwyr amdano fo, so oedd o'n just yn bwyta mewn i hun ydi o. Caseg eira o gachu. Yna. Sorry, ddodd hwnna o'r rwle. Tywyll. Atgoffa fi, Sioned, atgoffa fi. Yn dyn ôl at y ffôn arall ma, de. O gyd ti ddim Lumia ar un. Oi, god, dwi wedi bod trwy ddyn nhw i gyd. Joio Lumia fi. O brofiad, de, o brofiad. Wel, ni'n licio. Ond be dwi'n ffindio'n anhygol, a be mae pobl fatha mam a dad yn dieddol o gofio efo ffôns ma, be dwi'n efo'r 3310 newydd, ydy y battery life, de. So, dwi'n siŵr ar y Nokia 6 mae o'n battery fynd i fod yn diwrnod a wedyn ti'n charge fo dros nos. 3,000 milliamp hours. Mae'r 3310 efo standby o mis a wedyn 22 awr o ddefnydd sydd, ti'n bod, dyna disio efo yr iPhones ond y broblem ydy dwi ar Twitter o hyd ti'n gwybod beth o dwi wirioneddol so dwi wedi mynd am yr iPhone yma dwi'n talu amdano fo ond dwi wedi cael gwared o notifications fi gyd dwi wedi cael gwared bron o bod cael gwared o'r ringer so dwi'n amseru fo rwan so dwi ddim basically sa neb yn cael ffoni fi rhwng 6 y gloch y nos a fel 8 y gloch y bore so
do not disturb feature yn amazing. Yndi. So, yn ystod y cyfnod yna, mae o yn, effectively, Nokia. Really. Chos dydw i'n gofyn iddo wneud i mi, dydw i'n isten am blipio yn deud bod yna rhyw random wedi mentiono fi ar rhywbeth. Dwi'n mynd yna wedi rhoi, dwi'n mynd i rhoi y Facebook app yna fo, diolch i ddiw. So, allai weld ar apel, allai totally gweld ar apel, o just gael hwnna na. Yeah. Ond eto, dyn ni'n tri, a dwi'n mynd i iwsio'r gair yma yn aml, achos bod ni yn, borderline millennials, achos da ni yn. Wel na, ti'n gwybod beth, mae'n hollol wir ddo, mae'n y wahaniaeth, mae'n ngwri. Da ni'n cadw fyny fo'r pobl ifanc. Ie, a'i frawd o, mae frawd o rhyw 5-6 mlynedd yn hun, a mae o fel bod o wedi jumpio i'r pre-millennials, a bod ni, just yn y 5 mlynedd yna, wedi neidio fewn i'r... Da ni ar y ffin. Popeth arall. Ond ti yn teimlo, ti wastad isio just deifio fewn bob un y hyn, i gadw fyny, i weld be mae pawb yn neud, i siarad efo, i whatsappio, oh my god, whatsapp di boi, ie? Mae just... Snapchat, mae'r... Nes i lwytio Snapchat, doi. Mae Snapchat, dwi wedi deud hyn o blaen, ac unwaith eto. So, dwi wedi iwsio'r gair millennials, a dwi hefyd yn mynd iwsio'r gair fel hen nines. Dwi yn hen nines. Mae'r disposability is that. Ti'n methu trefnu trip i weld rhywun ar Snapchat neu gwyd. Ti'n ma'n gallu iwsio fo i drefnu hendw. Chdi ddefnyddio'r service Google na? Trip chat, Snap trip. Anyway, dwi'n cofio ni wneud episode ar fel, dwi'n ma'n ffocin deall Snap. A wyt ti'n deall achos mae o'n hwyl ac yn hwylus ac yn throw away, great. Ond dio ddim, really ddim i fi. Dio ddim... Mae llwyth o ffrindiau fi arno fo. Ond, llai pryn cadw fyny hefo perfectly composed lluniau neis araf ar Instagram. Llai just about delio fo hynna. Mae trio cael rwy'n i fel, 4 eiliad o, oh my god, sbio on! A wedi just fel, be gwyddodd? Be? Jeez, mae hwnna di mynd rhan. Ni gyd ar rhyw fath o detox o trio, neu be bynnag. Na, ti wir? Da ni gyd yn gwybod, da ni eisiau llai o wybodaeth, llai o'n efo, llai o'n efo o ansawdd yw. Ie, wneud rwy'n reid hwn mewn pecyn neis i fi, gael darllen mewn ffordd hyfryd. Ie. So dwi'n mynd gorfod malu cachu efo y holl bethau yma i gyd. Dwi wirionadol yn credu, na pam... Ond dyna pam fes ni, ond mynd yn un o'r rheswm pam fes ni methu symud i'r Nokia newydd ma, yr un 3310, oherwydd dwi'n mynd defnyddio'r ffôn ar iPhone mi. Anamal, yr unig person dwi'n ffonio ar ffôn, deu gwir, di mam a dad. A wan dwi'n dechrau o'r FaceTime efo mam a dad. Ti'n gwybod be? Mae FaceTime efo nain a taid wedi agor dros... So, diddly-doo, Wayne's World style flashback, right? Pan o'n llew fech, oedd gen i Skype ar teli ni, ac oedd yn briliant. Oedd yn babi bech, a nathon nhw, dwi'n gwybod achos bod Microsoft wedi prynu fo, neu be bynnag, mae Sony wedi stopio cefnogi Skype ar ffôn, a Skype ar teli ni. So, da ni I know, it's it's been discontinued. It's bloody Skype, it's massive... anyway, nes i brynu, camera am 30 quid. Anyway, so beth ers hynna, mae wedi bod yn rili anodd i gael video chat o'r hyn i. Mae WhatsApp video chat yn... Alright, yn jam yn dda iawn. Wel, nawr bod iPhone, de. Dwi'n gwybod, dwi'n fel ffocin 5 mlynedd ar ôl i pawb arall fynd, FaceTime yn greu. So be, dwi wedi ffidio'r feature gret newydd ma ar y ffôn. FaceTime. Ond, ti'n gwybod beth dio? Dwi ddim yn ofni roed yr iPhone i'r plant, achos gen i bach o bumper yna fo, mae'n ffain. A mae mor glir, a hwnna dio dwi'n credu, jyst yr eglurdeb, bod nhw'n ganol cefn gwled y pob beth, mae hyd yn oed jyst yn... Mae'n lyflu, so mae ddrws newydd wedi agor fyna. God, pam bod ni'n neud tech podcast? Dwi'n really hen. It's bloody, Sean's, FaceTime di bod yn thing. FaceTime yn thing, dwi'n gwybod. Video chats de, dwi'n gwybod.
Siarad, dwi'n meddwl, os da ni'n gwario gormod amser meddwl pam da ni'n neud peth yma, da ni'n mynd i'n Na, mae'n ffain. So ni'n poeni. Dyna di broblem pawb yn y byd. Os y pawb yn meddwl amdano fo rhy hir, os yna pawb jyst nista lawr. Rhy gormod. Dwi di dweud, dwi'n mynd i cychwyn just podlediad newydd amdan musicals yn Gymraeg. Yes! I'm in. So... Pa musical sy'n yn Gymraeg? Wel... Hang on, musicals yn y iaith Gymraeg, siarad am musicals trwy gyfrwng y Gymraeg. Do'n i'n mynd i fynd trwy rwan, na i roi rhyw musical sting bach rwan. Yr rhai mwyaf dwi'n gwybod amdanyn nhw ydy, mae gen ti loads o rai o'r 70au, mae ti Nia Ben Aur sy'n bach o rock musical, Cleif Hapwood-ish, dwi ddim yn siŵr pwy sgwenna ddo, dwi'n mynd i gael ynghywiro. Please cywirwch fi, cos fydd yn profi bod na rwy'n actually'n clywed hwn. Wedyn mae gen ti rhai cwmni theatr Maldwyn sydd yn epics, ond maen nhw bach o fel socialist, realist epics Cymraeg. A mae gen ti un am Anne Griffiths, mae gen ti un am y Siartwyr, maen nhw'n bloody good. A wedyn, mae gen ti'r Don newydd, cyfieithiadau, mae gen ti... Tra ni'n ysgol Brynefal, o'n i yn y chorus ar gyfer Oliver. Ti? Yn y Gymraeg. Oedd o wedi syllafu Oliver. Rhywbeth fel ei. Oliver. A nepotistiaeth y hoi, mae mrawd i wedi cyfieithu Rent, bloody brilliant. No way. Mi'n gwybod, mae'n really hawdd i fi ddeu hyn. Ond ti'n bod y thing fel, efo teulu ti, ti'n just fel, oh my god, mae'n embarrassing. Ac es i fewn i hwn. Ac oedd, ac ni'n mynd, oce, fy rai fi fynd. Oce, oh god, mae'n ffys, mae'n rhaid. On, awesome. Ac ti'n bod y thing na lle ti'n mynd, oh my god, mae brawd bach fi yn loads fi clyfar na fi. Shit, sut digwyddodd hynna? Fucking anheg. Be? A ti'n dweud, Lwyd wedi rhaid rhywbeth arno fo pan oedd o fach. Dylse ni di eistedd yna fo, just eiliad yn hirach pan ma'n i'n smyddro fo, fe dŵ fi. Na, oedd o'n superb. Ac o rhaid, ti'n rhaid thing na lle ti'n goffa tag i fy'n ôl yn mynd, ti'n really dda, oedd o'n really dda. Just like, achos, dwi wedi gwrando ar Rent yn Saesneg, a just epoch-defining 90s musical, Broadway, bywyd, Efrog Newydd, byw gyda AIDS, byw gyda bywyd caled, brilliant. Ac o'n i'n meddwl, sut ddiawl wyt ti'n neud hwnna'n Gymraeg? It's like, yr vocal. A oedd o'n great, oedd o'n really... Oh my god, mae hwn wedi troi fewn i'r musical podcasts na, dda ni wedi dweud bod fi ddim yn mynd, bod ni'n mynd i wneud. Come on, Iestyn. Accidental musical podcast. Accidental musical podcast ydy enw band newydd fi. O, nes i weld chwalfa blwyddyn dwytha. Oedd hwnna musical? Neu hwnna ganu yno fo? Oedd e? Yn fy mhenni hwnna. Hwnna ganu, ond dwi'n chwarae o ffact! Benny neud mae'r chwarae o ffact! Hyn ydy'r cwestiwn. Oedd na ddim. Hyn ydy'r cwestiwn. Oedd nhw'n canu mwyn... Hwn ydy'r prawf. Oedd nhw'n canu mwyn symud y stori ymlaen. Oedd cymeriad yn gwybod bod nhw'n canu. Right, Bryn. Ti di'r blinking performing art dŵd fan hyn, yn de? Chos ymhrif cynllun ni am wneud yr podcast musicals Cymraeg arfaethedig yma ydy just siarad am Lin-Manuel Miranda fel 3-4-5 neu whatever episode. Mae wedi bod nos yn yr Oscars neithiwr, so ni just yn gwachod i ffido. Ac oedd o just, dwi'n cofio fo ar y podcast Mark Maron. So what the fuck with Mark Maron? Which dwi'n newydd ddechrau gwrando ar, achos unwaith eto, dwi wedi rhoi fyny ar y BBC Imperialaidd Saesneg, so dwi'n gwrando ar Alternative Radio American. A Lin-Manuel Miranda ar hwnna. Ac ddod just fel, I don't get why people say they hate musicals, because then they go like, they do this thing where they just go, oh man, fucking hate musicals, where it's like, I'm just gonna sing about it. Who the fuck has done that in a musical? Ac yn i'n mynd, ti'n hollol iawn, fel mae Bryn yn dweud. Mae'r stori'n symud i'n ymlaen, maen nhw'n achosion pivotal. Mae Disney films di bod yn cadw musicals i fynd ers degawdau. O, mi o'n mae yna rei newid i bod yn dod
just yn meddwl wan, oedd gen ti Kinky Boots, oedd gen ti Dream Girls oedd o? Oedd gen ti hefyd be arall? Dirty Rotten Scoundrels, stwff fel dod allan. Musicals newydd. A hefyd gen ti stwff fel In the Heights ag Hamilton dod allan. Fi di deud wrth brawd fi, In the Heights yn musical amdan ardal tlawd fel Latin Hispanic yn Gogledd Manhattan. Ac oedd so ni wedi deud wrth brawd fi na peth nesaf mae'n goffa wneud ydy basically achos mae In the Heights yn fel mae na hanner Sbaeneg, hanner Saesneg, so ni wedi deud right, so beth ti'n goffa wneud rwan ydy troi In the Heights fewn i fel hanner Cymraeg, hanner Saesneg am fel immigrants Cymraeg yn America neu rhywbeth. Totally doable. Sorry, yes, mae hwn wedi mynd. Bydd yda gael fod yn y splot neu rhywbeth. Come on, lle ni ddofyn i fe enw gwell na hynna. Yn Bangor ucha, rhywbeth Heights. Na. Oce, dydyn ni ddim yn mynd i wneud ofyn 5 munud. Yes, dyn, please jumpio fewn, dydyn rhywbeth technolegol. Ar Gerdyn Post. Ateb ar Gerdyn Post. Ateb yn Google Spaces. While you still can. Gadwch o ar Google Wave page ni. Google Wave yn greu. Bysiwch ni. Buzz. Mae Buzz yn dod â fi nôl at y pwynt o'n i'n gwneud gyna. Be di'r thing Google Plus di rwan, ia? Ie. A mae lot o sôn o fod Twitter yn stryglo ar y funud. Ag y potential rwy'n i brynu nhw ydi Google. So, nhw'n cael spaces lawr neu integratio efo Twitter. So, hold on, cael plus lawr? Ia, a prynu Twitter, ond, tybo, ysa hynna'n gweithio? Os mae'n beth da? Bysa fan? Achos y thing efo... Mae Twitter yn rhywbeth, os ni'n licio talu amdan i gael ansawdd gwell. Wy'n meddwl, dwi'n meddwl, Google prynu Twitter os ydy'r pethau gweitha sy'n gallu digwydd i Twitter. Oh my god. Ond eto, i gyd wyt ti'n clywed ar Twitter, neu i gyd ydw i'n gweld yn amlwg yn confirmation bias bubble fi ar Twitter ydy just bobl yn dioddau o gachu trolls. Just bob man. A di Google yn mynd i ffixio na. A pwy sy'n mynd i, a mae'r cyfrifoldeb na ar Twitter. A dydio just ddim yn digwydd, a ma' nhw'n fel dweud, you take it very seriously. Yeah, and obviously ti methu... Do you really? Because it doesn't look like you're taking it seriously. It's not like a big thing. Yeah. This is not what taking it seriously looks like. Ma'n off. A mae gyd i wneud efo, achos oedden nhw just fel tasau, y bobl oedd wedi cynllunio Twitter ddim yn fel dynion gwyn, hollol privilege, hollol ffain. Bysa'r broblem yma wedi cael ei ddatrys blynedd yn ôl. Cos bysa nhw wedi goffa delio efo'r cachu yna. A... Sorry, unwaith eto, dwi wedi mynd yn ei lawr rhyw fath o bydew. The negative hole! No! Mae gen i dweud Mae rhaid i fi... Ti'n gwybod beth dio? Cheap booze o Lidl dio. Mae like... Mae fel dagrau bobl Portuguese wedi'w brywio. Be mae Sean eisiau dweud ydy, mae rhaid i ni yrru boteli gwell o port iddi erbyn ar ei fynd nesa. Oce, nawn ni drio, iawn. Reit, ni'n mynd i gloi hwn hefo Iestyn yn prynu toys i'w hun. Ei, na. Ei, ti wedi cael y wrong yma, dim ond. Dim i ti, manna. Dim hyd yn oed fi sy'n talu amdano fo. I'r plan. Iestyn, ymhelaethwch. Wel, dydd Gwynar yma. Dwi'n meddwl fydd hwnna allan erbyn dydd Gwynar yma, siwr. Na, sorry. Plant yn cysgu a bachu. Ond, dydd Gwynar yma, mae'r Nintendo Switch yn dod allan, sef be mae Nintendo yn meddwl fydd dyfodol o chwarae gemau yn symudol ag o fewn y tŷ. So, os da chi ddim yn gwybod beth dio, dwi'n gwybod lle da chi wedi bod. Unwaith eto, da ni'n referio chi i fideo 8, cos maen nhw'n gamiffio pethau, a maen nhw'n siarad am y stuff games
llwyth mwy na da ni. So, cerwch draw fyna. Mae gen i'n gystadleuaeth ymlaen ar y funud, efo unig rhywbeth ymlaen o ben nes i weld ar Twitter. Siwr oedd na. Oce, amdani. Eich wedi dod i ben Ie, wedi bod i sorry. Erbyn i hwn fod wedi golygu, fydd hi'n, mis Aws neu rhywbeth. Ie, ti'n gallu ennill gêm, dwi'n mwyn cofio beth o'n. Ond ie, mae'r mab, ddim y fi sydd yn cael y Nintendo Switch. O, ti'n siwr. Mae gyna fi'r Wii U nes i dalu amdan ar games, holl games ar hwnnw gyna fi, dwi wedi dalu amdan. A dwi dal yn chwarae, a dwi dal wedi gorffan. Ond mae o, ers gweld cyhoeddiad y Nintendo Switch, mae o di just fatha, mynd efo fatha, oh my god, dwi really isio hwnna. Ac oedd o yn atgoffa fi, o fi yn clywed ac yn gweld hysbysebion am y Nintendo NES yn yr 80au. Wow. Ac o'n i o gwmpas rhywun oed a fo, os byn bach yn hyn eich mae o'n 9 rwan. Ac mae o di safio i bres dolyg, i bres pen blwydd, a di bod yn bob tro dyn ni'n gofyn fo, wedi di just neud hyn, dos ar ailgylchu ma allan i di, a o'n dweud, o'n di gosio chdi 2 pint. Clas. A pan ma 9 yn gofyn fo, ti dwan, dod a swsi fi cyn i chdi adael wan. Dora tennar i fi. 20 pint. A fydda, so mae o'n gwybod sut i wanglau. Wow. So mae o di hel i bres i gyd at ei gilydd. A mae o di cyrraedd faint mae o angen i brynu y Nintendo Switch rhan, sydd yn anhygoel i feddwl. Am fod, tywod, gaf fi cofio hel ymhres i ag prynu Super Nintendo. Am fod ges i'r Nintendo i dolyg. Ond o'n i'n gorau safio yn hun at y Super Nintendo ac oedd hynna struggle. Am fod mi oedd hwnnw'n 150 eich. Inflation. Ond efo inflation, mae o'r un peth ar Nintendo Switch, ys ni'n meddwl. Ac dwi'n gallu gweld yr apel i rwy'n fatha cynnan sydd yn hoffi chwarae iPad ac yn hoffi chwarae games ar y teledu hefyd, a ffaith fod ti'n gallu just, mae'r un game bob man, bob tro, ti'n bo? Dwi yn cytuno hefo ti fyna, achos unwaith eto, ail mensh am ymrawdi, bloody hell. Mae o mor desperate i gael y Switch, cos mae o'n massive Nintendo fanboy, fel lefel arall. Mae gennym ni signed posters yn llofft y mab fan hyn, gan Osh. Gafodd i signio gan Charles Martinet, sydd yn neud llais Mario, cos oedd Osh di mynd i fel the Games Con. Ac di dweud y lluniau o Osh efo Charles and just mor fatha... Mae'r gwyneb, just fel... Mae'n halwon i fatha just codi, just edrych ar y lluniau oedd nhw mor neis. So, mae o mor serious am y Switch. Mae o off yn gweithio... Mae o hefyd yn gweithio off yn bell am fel cwbl o wisnosau. So mae o wedi postio i game card o i fi, a instructions sut i bigo fyny i pre-ordered Switch, cos di o ddim eisiau gadael o yn y siop. Ac yn i fod eisiau gadael o yn y siop? Na, mae angen i ti ddod o fo o'r siop. Neith nhw yrru fo nôl. Di angen i ti ddod o fo o'r... Bydd o'n teimlo'n unig yma So dwi fod yn dod o fo nôl, siarad Japanese hefo fo, patio fo cyn mynd i gwely, a... Neu siw bod o'n ei cael trydan a bod o'n teimlo'n gyffyrddus. Neu bowlen bach o mis o swp a rhoi do fel offrwm bob nos. Sut ag y software update cyn fod oedd adra. Bydd gen efo'r Wi-Fi. Dwi'n mysio fel locio mae'n i Wi-Fi fi, neu fydd o'n fel, oh god. So, mae cyffro trwy y wlad, trwy'r tir. So, pryd mae'n gyda chi? Mi fyddwn ni'n ffrindiau Switch, felly? Ie, 100%. Gret. Faint arall, ond dwi'n edrych ymlaen, reit, i Osh ddechrau penderfynu fel, mewn rhyw flwyddyn falle fydd o'n dweud, ti'n ma be? Mae'r Switch ma'n briliant, dwi'n angen y Wii U rhagor, a wedyn fyddwn ni unwaith eto yn cael hand-me-down consoles o. Love it. Ond dyna di problem, dwi'n mynd i gwerthu'r Wii U pam da ni'n cael y Switch, oherwydd y ffaith gen fi dal gymaint o games i chwarae, a rhai dwi heb di prynu eto. Ac y sôn ydi fod
mae Virtual Console yn dod i'r Switch, ond fydd dyn nhw wedi cyhoeddi eto os fydd ni'n gallu prynu games Wii U ar y Switch. Fydd hynna'n gret, fydd hynna'n anhygol. Rhyw fath o trade-in thing fysa'n gret, lle mae gen ti'r games yma, os ti'n talu hyn a hyn, gei di'r games yma ar y Switch hefyd. Ond, mae wishful thinking massive di hynna, fatha, os yna cwmni yn neud hynna, dwi'n meddwl fysa nhw'n cael pawb yn newid iddo fo. O'n i'n allan, ti'n meddwl be, da ni'n mynd mlaen rwan yn hir, a dwi'n really trio yn ddiweddar cadw'r rhifynnau ma'n snappy ag yn fachog. Ond, dwi wedi bod allan yn sgil y Nokia 3310, ond y cwbl o'r thyglen i oedd bobl yn deud fel, well, be am gaming consoles o'r un 11 gallen ni ddod nôl ac yn fel rhywbeth dim super game, fi'n mynd i wneud tit o'n hynna'n wan ymysg yr Gamergate boys. Ond fel, yr un fath ar ôl y Game Boy, oedd yn lliw, oedd yn sort of trod y ganrif. Game Boy Colour? Game Boy Advance? Game Boy Advance, dwi'n credu, oedd o. Oedd o cyn y DS ar heina. A oedd nhw just fel... Oedd o'n landscape yn hytrach na'n portrait. Na ti, hwnna ddo. A oedd nhw just yn deud, mae pethau fel un, just sort of, maen nhw just yn neud un peth. Gallu'r heina fod yn fawr hefo fel yr hipsters eto. Dwi jyst eisiau amser. Dwi'n mynd i chwarae gêm. Dwi'n mynd i completio dim byd ers fel Tomb Raider ar y PC. Cyn 20 mlynedd yn ôl. Easily. Y gêm dwi'n fi trio cwblhau oedd Skyrim. A ti'n cwblhau Skyrim. Gen ti PlayStation te, Bryn? Dwi'n trio cofio beth i set-up ti. Na, dim byd fel na. Na, ges i warad ar Xbox, cos yn ymwneud iwsio. Cos mae gen ti fywyd, Bryn. Mae gen ti fywyd. Mae hwnna'n swnio'n really gas. O'n i'n meddwl o fel na i unrhyw game bobl sy'n gwrando. Cloddion hynna'n allan hwnna. Na, yr PC sgynnau dal. Ydy o'n un mawr fel Alienware, a fel glio fan ni'n wyrdd ac yn... pan mae'n cychwyn fyny. Glas, ond... Ie, ti'n mynd bell. Boys, be dwi di misio, achos mae nodiadau ni gyd ar Spaces, a da ni ddim yn cael mynd fewn i Spaces rhagor. Dwi'n meddwl... Ni'n good. Dwi'n cofio, os oedd na rhyw bath fysa ni'n gallu dilyn ymlaen o tro dwytha, ond dwi'n meddwl nath ni roi pen ymwydol yn yr Chinese takeaway. Do! Ie, mae'n really well, achos y datblygiadau Cymraeg di... oh god, mae'r blaned... Be mynd i ddweud os bod bobl o sacr iaith eisiau rhoi update? Please, just gyrwch fel clip sign i ni. Byswn ni'n gwirioni. Swn ni'n cael clip sign. Just fatha recordio, clip sign. Es i joio wneud sioe fyw, so fysa unrhyw clips o bobl sydd yn llythrenol yn cerdded mewn parc yn siarad amdan. Ie, just gyrwch clipia ber i fewn i ni deud beth sy'n ma beth ydy symud ymlaen sacr iaith. Dwi'n gwybod di bod yn dilyn ydi fod Ifan Morgan Jones dyna di yna fe mae o dal yn gofyn am sylwadau amdan sut fath o sefyllfa newyddion mae bobl isio a fysa fo'n ffeindio fo'n help i gael adborth yn ôl gen bobl clyfar be mae bobl angen ond oedd na rhywbeth ar Twitter gyda fo'n ddiddorol rhyw 3 diwrnod yn ôl lle nath o reid beth ti'n gael fo poll i fyny ti'n mond o weld os ti'n defnyddio'r gwefan neu'r official Twitter app lle ti'n gofyn cwestiwn lle oedd o di gofyn ydw i mewn bubble o fyma pwy ydych chi wedi pleidleisio yn y gorffennol SNP Plaid Cymru efo'i gilydd UKIP Conservatives neu Plaid Llafur ac oedd bron pawb yn SNP a Plaid Cymru. O, dyna di'r bybl problem sgynna fo. A mae yna, twyd y mwyaf ti'n gwrando neu mwyaf ti'n edrych ar stwff dyddi yma, mae'r bybl yn lle mae rwy'n yn mynd i ddianc rhag yr inevitable
afiachrwydd sy'n dod yn y newyddion. A ma'n really well, achos dwi isio ti ydi, ti'n ma be, oedd Manon Steffan Ross wedi sgwennu. Mae'n sgwennu darnau byr yn golwg yn wythnosol, ac wedi sgwennu yn briliant am y ffrai ysgol Llangenech, yn rhoi di hunan mewn sefyllfa un o'r protestwyr oedd wedi, ti'n ma, ac oedd hi di hoelio fo, lle o ti mewn pen rwy'n, lle maen nhw fel, amddiffyn yn hun ydw i fan hyn, dwi'n cael fy ngormesu gan y bobl ma sy'n trio am lle'r Gymreg yn eu cymdeithas nhw, fi sy'n cael yng ngormesu, ac o'n i just yn mynd, dwi eisiau'r mathau yna o sgwrsio. Dwi'n mynd dweud bod fi'n mynd i cytuno fo bobl, ond dwi eisiau clywed gen bobl, achos dwi eisiau trio deall lle dwi'n gweld pethau mor wahanol. Dyna di be mae yn eisiau greu, dwi'n meddwl fod gen ti drawstoriad ar draws bob spectrwm o fewn Cymru. Dim ots pa ffordd ych chi'n meddwl, fod o'n dod o bob dim at ei gilydd, ac dyna mae'n boeni amdano ni llaw efo'r wneud nath o greu'r pôl ma i weld... Ydw, mewn bylbl. Y ffaith bod hefyd bod y BBC wedi ariannu yn effeithiol, bod nhw wedi cael gwared o BBC Alba, fydd yn mlwyddyn newydd i byth rhywun peth, heb yr ceili, yr crack. Ond maen nhw wedi yn sylfaenol ariannu sianel fel yr hen S4C, fel rhwng hyn a hyn o gloch y nos, Albanaidd arbenigol a'r sylw mae rhan fwy o'r cyfryngau fel Guardian o bobl wedi bod yn dweud ydy, maen nhw yn sylfaenol yn gweld bod annibyniaeth yn dod yn yr Alban, a na be maen nhw'n dechrau paratoi ar y gyfer o. Ond wedyn, mae'r pitw maen nhw wedi rhoi i Gymru wedyn bach yn sarhaus fyna. Ond mae hwnna i bobl clyfrach na ni drafod, boys bech. Da ni just eisiau'n ffôn sydd efo batri hirach, diolch yn fawr. Da ni'n eisiau independence eto. Nid hwn yw'r ffôn sy'n mynd i achub yr iaith. Meddylia, dwi'n meddwl sy'n ni'n cael independence a sy'n ni'n colli cysylltiad wer rhwng ni a Bryn. Wel. Na, achos mae o'n mynd trwy Pentain. Ni ddim yn gwybod hynna. Wel, ti sy'n gwybod, ti'n gwybodus. Ond, fel dwi'n trio esbonio, mae llew yn y sefyllfa rwan yn mebe, sy'n beder, mae o'n gofyn cwestiwn ti. Sut mae neges yn mynd o ffôn i ffôn arall? So mae... Mae yna tylwydd teg bach. Tylwydd teg y ffôns anweledig. So, o'n i'n trio esbonio amdan fel tonau, maen nhw'n chydig bach fel radio mam. Ond dio ddim yn neud sŵn. Cwestiwn y dydd, da ni'n galw hynna'n ti ni. So mae'r plant yn cael gofyn un cwestiwn anodd wrthon ni. Da ni'n gorfod ffeindio allan yr ateb. Dyn nhw'n just yn gofyn i Siri yn ti chi. Hei, achos bod ymlaen ti methu siarad Saesneg, maen nhw'n clywed fi, dwi gwrthod iwsio Siri o'i blaen nhw, a nes goffes i wneud yn y car heddiw. A lle ci'n mynd, pa ti gwyddi yr ffôn? Ti gwyddi Saesneg ar y ffôn? Gofyn iddo fo neu rhestr i fi lleics. Come on, Bryn, i gloi'r sioe. Ar nodyn mawr. Yn Pen Tywyn yn Sir Caerfyrddin, mae gen ti lan y môr, a mae yna le lle mae'r cebl dros yr Atlantic yn mynd allan. So. Wow. Fyddwn ni'n rei bwyach i honna. Cymru first. A fyddwn ni'n gweld Iwerddon yn mynd i ffwrdd. Tara. Ar y nodyn rhyngwladol caled yna, fyddwn ni nôl, fyddwn ni ddo? Fyddwn ni nôl mis nesa, efo pethau mwy sgleiniog, mwy o soundbites, mwy o alcohol. Fyddwn ni hel fwy o stwff at ei gilydd efo'n service newydd. Efo base camp rwan. Mae pobl wedi bod yn iwsio base camp ys 10 mlynedd fyd, a ni'n I suppose allan iwsio hwnna. A fyddai wedi stopio mynd i Lidl a cael fel dagrau bobl Portuguese wedi bragu, fyddai wedi symud mae'n i'r beth tipyn callach. Ond
dyn ni diolch yn fawr i chi am rando. Diolch yn fawr i ti, Bryn. Diolch yn fawr, Sionet. Diolch yn fawr i ti, Est. Ciao, Jimmy. Desmi. Am hyn yma, mi ddedau nos da. Dwi'n goffi gysgu am fus. O wela chi'n ffresh tro nesa. Hwyl fawr! Ta-ra! Wel, cysidro fod dwi'n gwneud o dros y ffôn, nath o weithio eitha da. Nach chi mon ffrisio am unwaith am 5 eiliad, so